Elityala liye lanqumama izolo emva kokuba igqwetha lomtyholwa wesibini uSimon Njalvani lixelele inkundla ukuba akaziva mnandi ngokwasempilweni. Lo mba ukwacatshazelwana inkqubo yokucima-cima kombane ngethuba ubuxhaka-xhaka boshicilelo basenkundleni buphazamiseka. uJulies wayeneminyaka eli-16 ubudala enesigulo sengqondo esibizwa iDown syndrome ngethuba edutyulwa ebulawa ngo-Agasti wonyaka ophelileyo yaye kutyholwa amapolisa amathathu ngesi senzo. Elinye lamapolisa elalikwisikhundla esiphezulu kwisikhululo samapolisa eEldorado Park ngethuba kusenzeka esisiganeko siqalele le nkundla ukuba umtyholwa wesibini waphika ukuba nguye odubulele jongwana. Accused number 2 said no, he didn't shoot anybody else. What he did, he took the deceased to the hospital to save life. That's what he explained to me. Umtyholwa wokuqala kuthiwa wavuma ukuba nguye owadubula uJulies. Then accused number 1 said, I'm the one who shot the deceased. Le jongwana kuthiwa yathi ifika kwisibhedlele saseBaragwana yabasele iswelekile. Ukanti lamapolisa amathathu atyholwa kwelityala asamile kwelokuba kanatyala. Elityala belisaqhuba.